Isu'n biekin a mi va sandamna Calvary khan a poimawna tak chu ei damna chu Calvary kha hung ni ding a na. Vawizan khawm chuong ang deu chun, vawizana ringtuhai hi Lalpa tieng ei hang tlan a, Pathien ram ei hang lut hi harsatna lungngaina ei tuok do nawk nawk a. Chu chu ei harsatna lungngaina ei tuokna hi vawizan hin ei thei ang angin hang inpawl tlang tum inla ka zuk nuom a. Ei ditna tak chu Chanchin Ṭha John bung 15, chang 17 inthokin chang 20 tiem ka ta. Vawizan chu ei thei ang angin a sawt a sei chu ei lo hril thei naw khawm a. Ei thei ang angin hril tum ei ta. Le khawvel le indikna thlarau chu, indikna thlarau chu ti a na, heading a na chu. Pathienin khawvela inthoka a mi tlang suokna le a mi keidawkna, kohran le sierhan ei nina hi ei thei ang angin ei hung lut tum lem ding a nih. Pathien thu thienghlim tiemna hung nei. In inhmangai theina dingin hieng thu hi ka pek cheu. Khawvelin a theida cheu chun, a theida hma dei cheu khawmin kei a mi theida ti in hriet. Nangni khawvel mi ni unla, khawvelin ama mi chu a hmangai ding bah. Khawvela mi in ni si naw a, khawvela inthoka ka thlang suok lem cheu leiin khawvelin a theida cheu a nih. Suok a pu nekin a ropui nawh ti thu ka hril ta cheu kha hre zing ro. Annin kei an mi suknawmna ta chun, nangni khawm suknawm nang an ti cheu. Ka thu an zawm ta chun, nangni thu khawm zawm an tih. Lalpan a thu ei tiem chu ei renga chanchin a thar takin mal mi sawm thar pek raw se. Nangni khawm suknawmna an ti cheu. Annin kei mi suknawmna ta chun, nangni khawm suknawmna an ti cheu. A va ṭha lawm lawm. Vawizanin nang, kei an mi suknawmna ta chun, nangni khawm suknawmna um in tih, a ti a. Nangni khawvel mi ni unla, khawvel mi chun ama mi chu a hmangai ding bah. Khawvela inthoka ka thlang suok, ka keidawk, ka kohran lei cheu leiin khawvel a theida cheu a nih ti chu. Chuleiin chun khawvel a theida cheu maw? A theida hma dei cheu khawmin kei mi lo theida ti ta. Vawisunin khawvelin a mi theida hman, khawvelin a mi hnam hman, khawvelin a mi hrilsiet hman, ei zui Krista chu an lo theida dei ta, an lo hnam dei ta. Chuleiin chun ama an hnam a, ama an theida si chun, nang khawm Pathien ta i ni ta chun, theida ṭhel bikin ring naw rawh. Hnam ṭhel dingin ring bik naw rawh. Ringtuhai mi dem le hrilsietna bura ei um char hin, Krista hnungzuitu inchikna ei nina an lang nghal tina a nih. Pathien ropui raw se. Mi'n an dem ta che chun chanchin ṭha leiin Pathien nau i nih ti inhre nghal rawh. Ringtu vaihai khu dem an ṭul le. Tukhawmin zuri a thlek a baka in awn a, hi lai in lawn ve lai tukhawmin an dem ngai nawh. Vaihai an dem ngai nawh. Thiempu milim biehai tukhawmin an dem ngai nawh. An dem tak chu lam pawl an ni hlak. Biekina fe pawl, ṭawngṭai pawl, Isu hming lama Pathien ta dinga inria chawimawina ri nei an dem ta hlak ieng lei. Mi'n khang lei an dem ṭan ta che chun Pathien nau i ni ta tina ni nghal a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Krista mizie mi sukchengtu chu harsatna hi a nih. Krista nina mi sukchengtu le ei sandamna sukfeltu chu, ringtu ei nina sukfeltu chu, Pathien ram ei tlan chara hrilsietna ei tawng ṭan hi a nih. Kha ei tawngna tak le ei tuokna tak kha mizie, Pathien mizie mi suklangtu ni hlak a nih. Hi lai Nunram, hi lai ziek hi ka tiem changin ṭha ka vang ti thei lawm lawm deu. Khawvel theida cheu maw? A theida hma dei cheu khawmin kei mi lo theida ta. Nangni khawvel mi ni unla, khawvel mi chun ama mi chu a hmangai ding bah. He ha. Ama an theida si chun eini kha theida ṭhel bik inring naw rawh. Aman theida si chun nang ka theida ṭhel bikin ring naw rawh. Theihai kung khawm khu aw. A ra naw chun chu tu khawmin uksak le. Kawlthei khawm a ra naw chun ei uksak nawh. Theihai khawm a ra sarin naupang ruolna rukin tawnga ruk dam saili dan pera hieng kun. A hmin ṭha ṭha khan i lang deng ṭil nuom chu. A ra lai sel khawm kha an hnik ei ti lai zing khan a hmin ṭha ṭha kha i lang tawng nuom a na. Kha lei khan theihai khawm a ra naw chun tu khan an tawng pei nawh. Theihai khawm a ra phing chun tawngtu, dengtu, hmelmatu a nei ṭan nghal a. Ang char chun nang khawm Krista tieng ra i nei char khan hmelma i nei a na. Hmelma i nei ta chun do le ral i nei ṭan ta chun Krista nanga khan a ra ṭan ta a. Pathien nangma khan hringna um tak leiin tawngtu le dengtu le ral i nei ṭan ta tina ni nghal a nih. Pathien ropui raw se. Harsatna khang kha Krista hmel mi sukchiengtu a na. Pathien hmel mi suklangtirtu le Pathien nau nina mi sukchiengtu chu demna hi a nih. Mathai bung 5 chang 11 dam an Isun a mi sukthlamuong pek dan chu, a mi maksan pek dan chu fel chu ka ti thei hi lai dam hi. Mi'n keima leia an hal cheu a, an suknawmna cheu a, khela suol tinrengin an hek phat cheu. In ham a ṭha ti chau. Iem a na hamṭhatna chu? Khela suol tinrengin mi'n an mi hek a, an mi dem pha pha leh ei ham a ṭha phat chau a nih. Mi min pakin hamṭhatna chu um rak naw chu hoi maw ei Pathien ṭawng dan chu. Mi'n khel an mi hek a, an mi hek a, an mi dem rawn po a leh Pathien tieng hamṭhatna lo um lem tina ni chu. Chang 12 a lawm ro, lawm unla nasa takin hlim ro, vana in lawmman um rawn sia ti chu. Mi'n an mi dem zat khan vanrama lawmman lo um pei tina chu te. A va hang ṭha lawm lawm de aw, Pathien ropui raw se. E ha, papui pakhatin an leh, in kem chu a hlawk am a ṭha am a ni ti leh. A hlawk khawm ka ti thei naw, a hlawk naw ka ti thei naw. A hlawk hang ti ding chun kan rawngbawlna hi keini hi revival chu a tla nasa khawp el a, tlat tieng pang chu a na chu keini kan rawngbawlna kha mi'n an mi dem naw ta la bek bek a, a hlawk nawna tak a nih. Rawngbawlna hi ei kem thawna hi mi'n mi dem awi awi hai sien la, khan chu chu rawngbawlna a hring a na. Rawngbawlna hring tak tak chu demna tam hlak a tin na. Hrilsietna tam hlaka, demna tam hlaka rawngbawlna hring chu ti. Tua vel khawm ei rawngbawlna hring hle chu ning a ti maw. Hieng lawm lawma en do nawi nawi chun hoi chun hoi ka ti naw kei chu chu. An ri do nawi nawi a. A rawngbawlna ṭha ta naw leiin khaw an tak an hnawt dawk damin mi ti ta mei mei na. Khel ku hi inchang phat a nang hril dam hi. Kawng khat a chu ka lawm e Lalpa. Nasa takin hlim ro, van in lawmman um a ti na. Chuong an mi hang ti ringawt khawm kha chung tieng ka lawmman lo um nghal pei a na. Lalpa ka va hang lawm de aw, mi hang dem chu ka ta vawisun ka lungril te tein ka ṭawngṭai a. Mi'n mi hrilsiet kha ka lungril takin ka lawm hlak chu te. Kar chang chu ler damin mi ti maw. An hoi nawi nawi naw. Chanchin ṭha hieng lawm lawmin, lam pawl hai khawm ṭawngṭai pawl an dem naw ding cheu a na. Naw. Pathien thuin chu mi hi chu sukhning dawt dawt e. Khawvela Lal Isu hung pieng char khan, Lal Isu khawvel hung pieng khan, Herodin naute thi lo ding a zuk rawt nam el. Tin la a zuk that el. Isu khawvel hung pieng khan, Herod lungrila Setanin sin an thaw ṭan a. Isu kha that a tum sa, a that a tum lei khan, naute po po hang rawt chimit a, hang that vawng khan, Isu khawm a that sa ring a ni kha te. Ana chu naute that lai khan, Lal Isu chu naute ni ve lei khan, Aigupta ram tieng Lalpan a tir hmang a, Pathien ropui raw se. Vawizanin chanchin ṭha hi khawvel hi khawtlangin a hung mawng ṭan hin, Herod anga suol ral hrang, Herod anga Thlarau Thienghlim sukchimet nuom, Herod anga mi ṭawngṭai dem ngat ngat, Herod anga mi lam le mi inkhawm, mi piengtharna, an sietna ding lo zawng ngat ngat Herod lungril put ei tam an chu te. Ana chu kha ngai ka pai dit thak naw ro, nang ngam a khan Krista pieng ta lei khan khang kha i tuok a nih ti kha vawizan lo man nghal rawh, Pathien ropui raw se. Piengthar naw la tu khawm dem naw ni hai che. Lam naw la tu khawm inti naw ni hai che. Isu hnungzui naw la tu khawm indem naw ni hai che. Lalpan ropuina chang raw se. Pathien nau ei nina sukchiengna tak mi sukchiengtu chu, min an mi ti theina po po an mi tina kui Pathien nau ei nina sukchiengna. Ṭhai chu ka ti thei de aw, hi lai dam hi. Khawvel theida cheu maw, a theida hma de cheu kei khawm mi lo theida. Nangni khawvel mi ni unla, khawvel mi chun ama mi chu hmangai ding ba. Khawvela dawka ka thlang suok lem cheu leiin Pathien ropui raw se. Ngai veng veng rawh. Khawvela dawka ka thlang suok lem cheu leiin. Khawvel hi hi Setan a na, Setan tienga phutin ei um a. Hi Lal Isu na, khawvela dawka thlang suok. Ṭha maw? Khawvela dawka sie hran. Khawvela dawka ko hran. A vang ṭha dawt dawt de aw. Hi Lalpan zu a dawka mi ko hran. Den rai ta dawka mi sie hran. Mal a dawka mi sie hran. Nunghak tlangval um por chena dawka Lalpan mi ko dawk. Mi nu mi pa inngaizawng inditna dawka Lalpan mi ko dawk. Kohran. Pathien a kohran tahai chu an nun hlui kha an va um ta naw reng reng a. Krista mizie an put tak leiin, hi va hmelma pa kan theida ngei ngei ding an ti kha chieng nghal ro. Pathien ropui raw se. Amen. Hmelma pa kan mi theida ngei ngei ni ti kha chieng ding a nih. Hi hi tak el chu. Kha lei khan khawvela dawka ka thlang suok, ka sie hran, ka ko dawk lei cheu leiin, Setan chun a theida cheu ni ti chu. Kha leiin ka thlang suok, ka sie hran cheu leiin, ka ko hran lei cheu leiin, khawvela theida cheu a nih. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. A vang ṭha lawm lawm de sie hran ko hran. Kha leiin khawvela dawka Lalpan mi ko hran. Roreltuhai bung 13 chang 7 chun, Samson hung pieng ding chun, a hung pieng dingin, a nu le pa kuoma chun, ama chu nu sung um lai chun, ama chun Nazareth mi a ni ding a na, Nazareth, Nazareth ti chu khuo hming a na, Nazareth ti chu kohran, sie tum, sie hran ti a nih. Kha lei khan ama chu Nazareth mi ni ding a nih. Ama chu ka sie hran a ni ding a na, ka ko dawk ka sie hran mi a ni ding a na. A sunga um lai chun, nu chun, uoin hrim hrim thil thieng naw hrim hrim i fak ding a ni naw ta nu kuoma chun. Samson an a sunga pai lai chun, ama khawm chu a sam intan ding a ni naw ti a nih. Chu lai chun Lalpan a mi sie hran tahai chu thil thieng naw hrim hrim ei tawk a phal ta naw a. Pathien ropui raw se. Lalpan a mi sie hran Nazareth mi ni tlat an chu. Lalpa sie tum Nazareth mi ram thuruk a tina. Lalpa sie tum Nazareth mi pieng dan a dang, nuom dan a dang, hmangai nu a dang a nih. Pathien ropui raw se. Ni danga ei hmangai ei nu chu Setan a na. Ei nu dit zawngin ei um a. Zu a du le zu ei dawn a. Uire ching mi Setan ei nu kuoma chun uire ei ching a. Ei nu Setan kuoma chun khel hril mang mi len khel ei hril a. Kha lei khan tuhin chu ei pieng thar ta leiin, pieng dan a dang a, nuom dan a dang a, hmangai nu a hung dang a, ei hmangai tak tak ta chu tuhin chu chungtienga Jerusalem Lal Isu khin ta dei ni chu ei nu chu. Pathien ropui raw se. Pieng dan a dang, nuom dan a dang, hmangai nu a dang zo ta, ti ni. Hmangai nu a dang zo ta. Pathien ropui mawl raw se. Tleirawl kan ni lai kum 15, kum 16 lai vel an lekha thawn uor lai a na maw lai khan. Lekha ei ziek char char a, hieng hin lekha thawn ei ziek a, ei dit dauhai dam kha. Ka lunglai hluo zotu ei hang ziek a. An tiem pha bat khawm intui rat thei ding khan ei hang ziek a nih te. Aw, khai hla siemtu khawmin, khawvel tuipuihai kang sien la khawm ka hmangaina chun kieng zai rel naw ni lo ti a te. Ana, chuong tlaw chun hmangaina kha an mi dit dan ding khan, tekhin thu khan ei hang ziek a, chuong chu khang khan a. I hmangaina lo nghaktu maw, a heng ta, hla sak an, bai, a sei hming kha. A ṭha ka ti. Ana chu aw, hmangaina kan hlan nu khan, lekhathawn mi hung pek ve ta ngei a. Nakie mi lo dit naw a ta ti a inzak sa sa, hmangaina inhlan nu khan. Aw, ka hmangai che, ka lunglai hluo zotu, ka hmangai che naw, kei khawmin a hung ti ta kha. Kha lekhathawn kha chu man sei pai a, hieng nei lukham a dam, hieng nei si a. Ek ina khawm ei ti, ei ti ru ke nei ti ma maw. Ṭawp rakin ei sie thei ni chu ti. Ei hmu zat khan lungril thar a. Ei ang hmangai ta a, an kawleng chunga hril ding um bek bek lo. Ei tai lui ho, tai ho ta an zak a. Ana. Khalaia ka ngaizawng nu kha chu. Nikhuo semtu na ṭhanga ka lung a lo sen de ka thi ka ni te. Ka hmangai nu an tak lei khan ka thi ka. Mi le hang intlawn ding um ka phal ta naw chu te. Ti Lalramsuakin, mi varak hai insuol lai khawm, in varak hai ka lo ṭan a ti. Tiang deu el khan, khang deu el khan an sang hai chen khawm kha. Ei intin tak am a ni khan, hmangaina le lunginsietna khan, anni hai lei khan ei zuk nei ve thlak thlak chu te. Hmangai nu a dang zo ta. Chu lai chun Krista khawmin chuong ang chun ei thil nei po po a naupa Isu Krista zarin a hmangaihai kha mi hmangaipui a. Pathien ropui raw se. A min hlan hmangaina bi thu ta mi zikin hlan a chu te. Tlang zarel thang dawn thei lovin hmangaina a na ni. Ka lo hriet ta ram thuruk chu keima ngei ka ni. Krista hmangaina tak chu ram thuruk chu ka lo hriet suok ta keima ngei hin. Ka aia inpe a, chatuon hringna nei dinga, Calvary Cross-a dangchara thi chu, hmangaina hung thi, hmangaina indik tak khawvel tieng, hmangaina, khawvel hmangaitua ka lo sawn kha lo ni ta lo, hmangaina indik tak Calvary-a Nazareth tlangval ka hmu chieng tak hin chu, chu hmangaina chu keima ngei hi ka lo ni maw, min hlantu hmangaina chu zuk ti ni chu, Pathien ropui raw se. Kha hmangaina kha, kei khawmin ka hmu chieng an chu te, ka hmu tawng a. Chu hmangaina chu mi'n a hmu pha pha le aw. Zu dawn ta naw rawh ti khawm a ṭul naw. Nghei rawh ti khawm a ṭul naw. Hmangainain I love you, Lalpain i thlarau hringnun a hung ti tawk. I man fie a, thlarauin hung sukhring a, kha hringnun a chel pha pha che chu. Nghei rawh, thaw ta naw rawh. Thaw ta naw rawh, thaw naw rawh ti an mi hril, nu le pa mi hril ṭul e. Khawtlang ṭha rawh ti khawm a ṭul naw. Krista mi them pha pha chu nghei rawh tiin ṭul an nghei rawh. Fel rawh tiin ṭul ta naw. Infel tirtu Lalpa an nun a um ta leiin an fel a ni. Pathien ropui raw se. Ṭhai chu va ṭha dawt dawt thei, aw, hringnun a thleng an naw. Piengthar ei ti chu khup khan ṭha la na, hringnun thlak an naw. Vawizana chanchin ṭha do le rala hienga Pathien ram la hril sia, in hringnun ram la dotuhai hi hmusit naw ro, i thil hmu an hmu ve naw a. Hmangaitu, hmangaina chanchin ṭha nang i tawng an la tawng ve naw leiin, in inmil naw a nih. An la mil naw chen. Mithi le midamin inpawlna an nei thei ta naw. Pathien ropui raw se. Nang chu midam in ta, chungtienga Pathien nau in ta, mihring in tak leiin, midam in tak leiin, mithi le midam in chu inpawl thei ta naw reng reng a nih. Chuleiin chun mihring le mithi chu inpawl dan um ta naw reng a nih. Umzie reng nei thei ta naw, intlawn thei naw. Inrem lo mi pahni intlawn thei ta naw. Setan intlawnpui thei ta naw. Zu intlawnpui thei ta naw. Inkhawm pei naw intlawnpui pei ta naw. Ana, Bible tiem pei naw intlawnpui pei ta naw. Tiem teimakna intlawnpui ta. Ṭawngṭai nuomna intlawnpui ta. Lam a dam inkhawm inhawngna lam nuomna dam intlawnpui ta. Hei, ha Bethel fe nuomna dam intlawnpui tak leiin. Aw, kheia. Khang i ram hmu nawtuhai ta ding chun do le ral an inchang awm hrim a nih, Pathien ropui raw se. Hmu naw chengtu ta ding chun chu aw, a ni ding reng. Hi hi, thil ni ding reng. Hmu chengtu ta ding chun chu nun a dang a nih. Eini khawm ei thaw nuom naw zawng ngawt ei thaw ni te. A chu aw, kheia. Chungtienga Pa chanchin ṭha rawl keima hung thlung chu. Lalpa, Hremhmun chawk rapthlak tak mei puia inthawkin mi sansuok niin ka hriet a. A mi kei dawk niin ka hriet a chu te. Chatuon chatuona meipuia um ding pa kha um ta lo dinga, angelhai le van Jerusalem-a Lalpain thisenin Calvary Cross-a mi chu ka suol ka sawpfai a. Ka bat po po Calvary mi lo thlak pek elna ram ka ngaituo. He ha. Ka unau hung tlung dawnna a van tak ngei, sienkhawm kona dawn naw thei ka ni naw tina. Kona hung tlung a ni dawn a van tak ngei. Calvary thisen khan kei khawm rawngbawl ding kona ka dawng an chu te. Pathien ropui raw se. Vawizan chu chu hmangaina kona dawngtuhai. Missionary-a fe inla Tripura, hieng khuo le venghai fe inla chanchin ṭha hril ro ti kher a ni naw. Lalpan ei niam Calvary-a khan Setan bawia inthokin mi ko dawk ei na, suol thaw nawk ta lo ding Lalpan mi ko ei na, nuhmei uire nu chu Lalpan a ngaidam khawm khan thaw nawk ta naw rawh, suksuol nawk ta naw rawh ti a nih. Pathien ropui raw se. Lalpan mi sie hran tak ei ni tak leiin, a mi ngaidamhai suol laka en tang ta naw leiin, suol laka ei kir ta naw leiin, hmelma pa chu a thang a tlawm bek bek el a ni saw. A mi theida bek bek el a nih. Kha lei khan ama thei an theida si chun eini khawm theida ṭhel bik dingin ring naw ro. Aw le. A ropui maw. Pathien ropui thar raw se. Genesis bung 37 chang 3 chang 4 chun Joseph chu Jakob chun Rakil kum 20 a va um a, a pu Laban kuoma a va hlaw a. Kum 7 a hlaw hnung chun a dit lo le a pek a. Chu chu hnung chun a hlaw nawk a, kum 14, kum 20 a pu rawng a bawl hnung chun Rakil a va hlaw a. Eini chen ngai zawnga kar khat vel en nei ta ding, ei ti nghal a na. Jakobin chu Rakil a hlaw hi veng veng a la kum 7, kum 1 khawm chu nghawk um ding a na pu. Kum 1 kum 2 chu chu e, naunu in pe tor tim. Kum 1 khawm e sawt a na, kum 7 khawm chun a dit lo pek a. Chu hnunga a hlaw nawk a, an hlaw nawk a kum 14. Chu chun Rakil a hlaw tawk a ni sa. Veng veng a la. A dit awm a tel. Thlarau malsawmna i nei tak tak dingin chu aw, kum 1 kum 2 hai khawm i lo dawng el naw khawmin Pathien ramin thla el naw rawh, thaw fan fan pei rawh. Nawk a nawk a nawk kha ni. Rakil a va hlaw le an inkar a, Rakil le an kar a. Hmangai tak Rakil le an kar a, Joseph chu. Zakuo mawi tak el an hak tir a, zakuo fawl mawi tak el. A dit sak a, a hmangai bik a ni chu te unauhai laka. Chang 4 chun a unauhai chun chuonga an sang Joseph chu an pain a duot bik a, a dit sak bik an ti an hriet chun an hung theida ṭan ta ti ni kha. An hung theida ṭan ta, ṭawngbau ṭha hrim hrim an unaupa chu an biek ta naw a ti chu. Hei ha, vawizanin Jakob chun a nau Joseph chu zakuo mawi tak an hak tir a, zakuo an hak tir, ditsakna zakuo, hmangaina zakuo, duot bikna, duot bikna zakuo a hang inhak tir chun a unauhaiin an thik ṭan nghal a, an theida. Ṭawngbau ṭha hrim hrim a hlaw ta naw. Vawizana ringtuhai khawm, eini khawm hmangaina zakuo Lalpa min hak tir a, ditsakna zakuo min hak tir a, Pathien ropui raw se. Duot bikna zakuo Pathien min hak tir char hin khawvela ei unauhai, pansak pantlang enthlawtpuihai khan an mi theida ding a nih. An mi hnam nghal ding a ti hri rawh. Kei khawm kong pieng thar khan e, pastor te chu. Bible kan kai, kan pai khawm e, speaker te chu. El tam ngat ngat el e, pastor te chu. El tam Bible in tlang fang hlak an na kar chang chu. Ei han za thei te la. E, pastor te chu. Nei zat hlak ei um. Hi laia ka um sung ringawt an mi demna po po ko thipui thei an ta. Ka hrietna san naw thipui thei an ta te. A na chu. Ka lawmman an sukpung a na. Mi dem ve ngai ṭhak naw ro, i mi dem pa ko vana ram lawmman Pathien lo pek ding. I dem char khan i dem pa ko van rama Pathienin lawmman a pek ding. Mi hril si ve ngai ṭhak naw ro. Nangni chu aw, Pathien nauhai chun mi hrilsiet ngai ta naw, ei dem ngai ta naw. An hril nuom a, a ṭhat naw lem ta. Ei ṭhat naw an hriet a leh mi ṭawng hung hai sien la, ei chunga dan put hung hai sien la, hung ṭawngṭai hai sien la ding a na. Aw, khei a thaw ruoi hai lai chu Damascus Road chu Lal Isu zawr a. Isu a ruol ṭha hai lai chun Damascus Road chun Isu zawr. Ei ruol ṭha hai dam, insunga ei hmangai hai damin aw, ei nia chanchin ṭha a sietna ding an zawng nuom vieu khawp el. Isu chu a ruol ṭha Damascus Road kha ni. A lo zawrtu chu. Vawizan khawmin aw, i Bethel fepui, i lam chanpui hai dam khan, i ṭhat nawna khan hril thei. Voi khat rawngbawltu pakhat, ka rawngbawl chanpui pat, tin la, mi na, mi lo tuok ta lam ka ta, khuo hming chu hril ta ka ti, ka lo tuok a. Hin tlung ro ka ta, tlungna in ka siem pek chu an sawn a, hmel hriet ka nei ta. A va tlungna pa khan. Tulai chu John Robert, ei tlangval John Robert Pathien a hmang a. Kan khuo khawm an hoi khawp el ang ti khan. Aha, John Robert khe. A ler le. An hmel hriet le. Hril khawm ka hril ngun, ka rawi naupang hlui na ka ṭhuoi ngun tak le. Hal khawm ka hal ngun a nih. Ai. Ei hal rawna Pathien khawm a ṭhuoi do ta cha hoi cha hang ta. Voi khat khawm a rawngbawlna ka zui naw chu pa chu. Ka la zui ṭhang naw, voi hni vel ka thuhrilna ka ko a. Rawngbawltu ang ni leiin kan hmel hrietpui a. Ka rawngbawl chanpui ni leiin ka ruolpa ka ti lem a. Ka hal rawn tak le, ei rawi naupang an na mi hang ti ni mi lai. A tina pa hlak chu a tlungna pa chun ka hnam ta la ticket ka lo siem pek a, ka va cut pek a. An veng ti ka til hmang ve ta ta. Ka hnam ta la dem che khaw ta. A ṭhuoi hlak che ta poi khap khap ni thu ne. Ka zuk hril nuom chu, ei rawngbawl chanpui hai dam, ei unau hai dam, ei ruol ṭha hai dam hi, mi hrilsietu hi an ni nuom vieu khawp el. Ei ṭawng naw naw hin min ṭawngtir an ta, ei hril naw naw min hriltir an ta, ei thaw naw naw min thawtir an ta. Ieng leiin am a na, Isu ta ei ni tak leiin, khawvela inthoka Lalpa ni kei hran ei ni tak leiin, Pathien ropui raw se. Hallelujah! Lalpa ropui mawl raw se. Kha kha lei khan ei ṭawng naw naw min ṭawngtir ding. Isu khawm kha khawvel hung char khu khan, a Isu kha demna ding an hriet ta naw. A pa an hril dei an ta. A pa kha carpenter ni naw an ta. A pa kha thingrem siemtu ni naw an ti. A Isu kha demna an hmu ta naw khan, a pa khan la dem tho tho. A pa kha thingrem siemtu ni naw an la ti tho tho. Mi zat kui um a ni aw. Ka lawm ngei Lalpa, ka lawm ngei, demna hrilsietna hai po hi tiin la hla la phuokin la ṭha ka ring. Tuok ding renga awm hrimna ram i mi ṭhuoi lut a, i zar i min zotir a. Lalpa, demtu ding a dang an la um sa am ti hi phuokin la a va ṭha awm de aw ka tiin hla la siem lang ka nuom ei tak hi. Demna hrilsietna hai hi a dang an la pieng sa am, la hung pei hai sien Lalpa tiin a thlukin mawi dawr siem inla a va ṭha awm de. Demna dang hrilsietna dang hi a la um am, hung tir sa pei rawh, ka lawmman ding an ni ti phuokin la ṭha ka ring chu ti. La siem lang ning a ti tieng pang maw. A hlu em a nih. A hlut zie chu, mi na mi demna hlut zie chu. Isu ṭawngbau an lawm unla nasa takin hlim ro, vanram in lawmman a um a nih ti sa. A hlutna tak an chu ti. Ka lawmman ro chan si thei lo mi sukpungtuhai an nih. Hi ngai lo hnarin lo dem, lo hnarin lungngawi naw lo siem ngai ta inla ti dam inthaw inla. A va ṭha awm de ti dam. Ei biek inkhawm ka lungril um a. Vawizana thlarau biek i hung hai hi aw. Lungngai ṭhak naw ro. An dem ta cheu chun chu. Nangnia khan ra um ta tina a na. Nuin nau khawm hi nene pek a, ana, ana tia hi nga a kiu nam chuk ṭawl ta khan chu. Nauin ha nei ta tina. Ang ne khan nu nene an ne a se fuk ta, a se ta hlak a. Ana, ana, ana ti kha chun nuin a nauin ha nei ta tina a na. Ang chun khawvel min ei lam le, Pathien ram inkhawm le, Pathien ram ei tlanna, an mi dem ta, an mi hril tek tek pha phat le. Thlarau tieng ha ei nei ṭan ta a. An mi bei ṭan, an mi do ṭan ta tina ni nghal ding a nih aw. Kohran sin khawm a chir tawk an um pha pha chu ei kohran sin thaw kha Pathien malsawm ṭan ta tina ni. Kohran ram khawm khaw a chir tawk an um naw pha pha chu kohran a hring ngai le. A nawn nawk nawk, committee lai khawm a chir nawk nawk a kawi tawk an um pha pha chu revival le kohran a hrat ṭan ta tina ni hlak a nih. Kha kha rama thlarau mihai hmu fie inla, Pathien ram i tlan zing sien la, biekin khawm hawng zing thei inla khan ding a na. A kawi tawk a chir nawk nawk an um ṭan ta khan chu thlarauin ra a nei ṭan ta tina a na. A um pha pha le, chu chu hriet tlat ro vawizan a hung haiin. Committee nuhmei lai khawm, ṭhalai lai khawm a nawr tawk an um pha pha chu ei committee lai khan Pathien ram a hring ṭan ta tina a nih. Setan khan kha a hrat ding kha a khap ṭan ta a. Pathien ram hung hrat ding hung khap ṭan ta tina a ni nghal. Pathien ram a hung hring a, revival hung tla ṭan a, dotu le dit nawtu an hung tam pha pha chu chanchin ṭha ei ni lai a vul ṭan ta tina a ni nghal a. A va ropui de, Pathien ropui raw se. A va hang hlut dawt dawt de, vawizanin. Chu chu lai chun hi chanchin ṭha hi, Pathien ram ei nia chanchin ṭha Pathien thu hi a nawm nawmin hung sawi raw hai se aw le. Khawvelin a mi hnar naw, kei khawm kan hnar ve naw tina. An hriet phak lo ka hriet, an nei phak lo ka nei tina. Khawvel min hnar naw, kei khawm kan hnar bik naw. In hnar lo ve ve na, in hnar bik lo ve na. Kha lei khan lawm takin pawm dan thiem ei tiu, vawizana ringtuhai. Tulai chu, a ṭhen lem chu aw, keini hun lai khawm a nih. Naupang ruol kha ngan Bethel kan hang fe a, kan hang fe kha. Voi khat chu ina ṭawngṭai an lang a. Naupanghai in an va ṭawngṭai le tlangval ruol. He! Ṭawngṭai pawlin in naw, va ṭawngṭai tan la in le in an hung lut an lo ta. Aw, ṭawngṭai pawlin in naw, hang ti ringawt khawm chu a va hlu ngei de. I lam an naw, i va tho an naw de, an hang ti ringawt khawm a va hlu ngei de. I lam, i lam a, zing tho i hriet naw, hang ti hai dam chu hlun chu te. Ei lamna kha Setan a thei da ta tina a ni nghal. Ṭawngṭai pawlhai ni re kan ti, hieng thawtuhai an ti khawm kha a lawm um thei khang an ti cheu kha. Hallelujah ti nghal pei ro. Ei upa pa sa tlin ka ti thei ne. Upa pa chun naw ta ung, amen, hallelujah, hang dik nghal kha na. A ṭhat ṭel ṭel thei kha zan khat khawm naupanghai kha. An lo in ai khuvar zan khawm khan an hang ṭawngṭai kha maw. An lo in kha, tho ro lem ta nawt khan, aw Lalpan kan Pathien hang dik nghal kha na. An har lem ruol khan, aw Lalpan Pathien hang bei ṭan nghal kha na. Khang khan an har ṭan khawm khan, e ka lo in an maw an ti le, an hang ṭawngṭai zui nghal a. Eini khawm mi an mi hung them a, khawvel tisa mi an demna in an mi hung tawk a, hrilsien an mi hung tawk pha pha chun, aw Lalpa hang ti ve ṭan nghal thei inla. A van hoi awm deu ti khan. Rawngbawltu pakhatin, nang ku hieng kun an dem an dem che a na. I lung a sen ve ngai naw am an ta. An mi ti awm hrim kan nawng, kei chu mi suol ka na. Mi fel pa Kalvaria pa hman an kheng bet a. Mi fel hman an dem a ka Isu, Lal ka thlantu Lal Isu. Kei chu mi suol ka na, an mi dem ding reng ka ni ti sa. A va hadam lawm lawm de aw. Lal Thangzawl an ta, Thangzawl. Hieng lawm lawm an dem che i hriet naw maw an dem. Ka hrik khawm an thak naw. Uk sak naw nasa. Ka hrik khawm an thak. An le i hrik khawm an thak naw ti ringawt chun ta. Ei hlim thla bawng tu tlawn tu khai sin la na ti ma lo va ta. A hlim thla a lim kha bawng tu tlawn tuk ang chauha ngai chu te. A pawp khan a pawp sam el a. Vawizan aw khawvel an tuka se hran ko dawk se tum ei nina hi a ropui a nih, Pathien ropui raw se. Khawvel ka khamin doi naw reng ding a nih. Lang hril sa mi lang pakhat. Nu le pahai, naupanghai ti dan ei thiem naw bek bek an hlim an le. I lam an naw, i hlim an naw, thu i awi naw tum nghal a. I piengthar an ta naw ang ta. Khang kher kher a ti ṭul lo a na. Nu le pa khu Setanin hlawbo a tirko a hmang ei na maw, a hmang an na. Zing tho an hnumet le, i tho i van tak te, i piengthar an ta naw ti koi ching bawk. Khang a ti khawm an ṭul le. Pathien thu leia zana in thei lo dam an ni nuom a. An ngaizawnghai lei dama in thei lo dam an ni nuom a zana. Kha leiin zing khuovar tawm dam an in chau hlak kha. Hriet thiem an ṭul ve a bawi. Vawizan in thei naw ni, la zuk zal met ro aw ti ro le, meng phat naw ni ai. An lungril lawm neitu fuk chun chu tho ro tiin ṭul an tho vel. Mihriem lungril a dama lawm chun chu thaw ri nei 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 tho vel. Ṭawng mawi, ṭawng ṭha kha, ṭawng bau thiem kha ṭul a. Revival dawng lai lem chu. Ana chu kha, mi an hung hlim a, revival hung dawng a. Ṭawng bau, ṭawng ṭha kha in sunga Setan khan an hmang tir tum ta naw reng reng a. Revival chang pawl le, hlim pawl le, ṭawngṭai pawl, Pathien ram tlan pawl hai tlukna ding le, an hrat naw ding point kha Setan khan in sunga ro a rel ṭan nghal hlak a chu te. Hrietthiem thei ding Lalpan ringna mi ṭhangpui raw se. Ana vawizan kha point a hung zawng nghal a. Kohran upa lai khawm, ka local committee member lai khawm Pathien ram hrat naw ding point a zawng nghal hlak a. Ka kha. Kei ka power fe thleng sien la, ka thu naw chu ti. Nawchizawr khawm Lalpan a hmang chun a thuhril ei ngai el ding a nih. Bawng khawm Pathien a hmang chun bawng ei zui el ding a nih. A hmang hmang kha zui el ding a nih. Ei ngaidan kha zui lo ding. Pathien thu ei zui ding a nih. Kha ram kha poimaw chu te. Chu chu lai chun vawizan kha chanchin ṭha kha in sunga hmang leiin. Amiruokchu vawizan kha poi ti naw ro. Pathien nau ei ni tak leiin, Pathien ram ei tlan tak leiin, sel ra ei nei tak leiin, in sunga suol a hung hram ṭan ta ti kha hre nghal ro. I nu le pa khawm a hmang thei Setanin. I sanghai khawm hmang thei, i ruol ṭha takhai khawm a hmang thei a nih. Sam number 55 chang 12 chun a mi hrilsietuhai chu i hmelma ni si naw. A nangma hrilsietuhai che ka hmelma ni naw ti chu. Ka chunga insuklien, a mi theidat, ka chunga insuklientuhai chu a mi theidatu ni si naw. Ni si la chu kan biek mangsan dei ding a na, a ti a, chang 13-a. Ka mi nangpui ka ruol pawlhai ngei in ni meu sia ti chu. Chang 14-a. Bau thlum takin an biek hlak a. Mipui lai Pathien biekin ei fe hmun khat hlak kha ti chu. Biekina ei lampui, biekina ei committee chanpui, biekina ei ruol ṭha, ei ṭhalai chanpui dam kha an ni naw vieu khawp el mi hrilsietu hi. Vaihai an ni dem le. Ringlawtu vaihai khun chanchin ṭha Isu an demna lam pawl a mi dem le. Chanchin ṭha demtu chu biekina inkhawm hrat hrat an ni naw vieu. Kristien lai, Kristien lai hi indemna nasa tak. Kristien inti, vanram kai ding inti, piengthar inti lai hin indemna nasa lem a nih. A la piengthar seng seng lai iem a ta khanghai khan an mi dem, an mi hrilsie tel man ta a. Ti chu question lien tak um a nih, kha tieng pang chu hril sa ta naw mei nih. Ei goal tak le thupui chu vawizan ei hril nuom tak chu. Khawvel inthawka lak suok ei ni leiin, khawvel mi theida ni. Pathien nau i ni tak leiin khawvel a theida che ni. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun ama an hmu pei naw chun nang chu hmu pei, an hmu pei naw ding i ni hrim a nih. Ama an theida si chun kei khawm mi theida ding a nih. Kha lei khan ama an hek si chun nang le kei an hek ding a nih. Ama an khela suol tinreng an hek si chun eini khela suol tinreng mi an mi dem in an mi hek ding reng ei nih. Chuleiin chun Krista nau mi sukchiengtu, Pathien nau nina mi sukchiengtu chu mi'n khel suol tinreng an mi hekna, an mi demna hin ta hlak a nih. Chu ding chun sawrtu le hmangtu ei ni thei seng ding Lalpan ei renga chan senga a thu mal mi sawm thar pek raw se. Le ka lawm tak zet a nih. Ei conduct chunga ei hlan nawk ta raw se.